Panu sama kena yo. Ono kan watuk no. Kayak waktu kan yo, tapi kan warang tuh waktu. Cuman sekali waktu itu yo. Enggak lagi yo. Ya kita sebagai ratu harus tahu guys, ini watuk apa, kita apa. Ya cepat-cepat kita periksa di klinik terdekat biar nggak sejawane kaset. Awalnya berarti gak lewat di Kondang Murah yo. Ya gue mulai balik rono ya. Ya udah. Yo, Ini nek liwat. nah Saya tokonya neng. eh Tokonya neng. Kita ya. gue mau ikan jembatan kok. Jadi elektro mantap wis. Sarendayang. Dalane koyo ngene guys. Oke, nanti kita sambung lagi guys. Udah nyampe guys. Istilahnya kita lurus nih banku. Oke, ini kliniknya tempatnya. Oh, boleh ya. Kembali tidur. Boleh. Mbak Anu no masker no. Wis. Ini masker. Adung goyangnya aja tapi. Kita pakai masker dulu guys. Nah, ini orang yang ke ini kok. Bisa nih orang yang ke ini. Kita kalau di klinik harus pakai masker. Ya antisipasi. Pokoknya itu semua demi kebaikan bersama. Demi kebaikan bersama. Wah, cepat banget tahun dot. Cepat. Pas orang klinik kok. Oh, Mas. Pira kelingan. Lah ya piye, Mas? Saya tangan juga pinggir iki. Ini anak ini. Heeh. Ini sih. Iki tadi siji. Ini bundeling mana? Iya. Iya, Ada ini apa? belum tangannya. Coba bundeli, belum tangannya loh. Coba bundeli kayak bundeli tangan. Coba bundeli gitu nah. Ini betul coba kalau tentang kita. Iya tadi. Putar kita, coba tentang kita. Kali pati loh. Oh gitu. Oh kenalan kita. Ya guys, kita turun. Klinik Al Hikmah. Oke.
cukup sekian guys, nanti kita sambung lagi ya. Kita mau masuk. Oke guys, halo, kita udah mau pulang guys. Alhamdulillah udah selesai periksa, nggak disuntik, dikasih obat di ano, katanya nggak apa-apa, diminum obat batuk, semoga cepat sembuh dek ya. Oke. Ya, loh, Oh, jadi ya. mainannya di ano. Oke guys, cukup sekian, kita mau pulang. Habis ini mau pulang, di situ Posyandu. Nanti kita mau Posyandu lagi. Hari ini tepatnya ini Posyandu tadi. Oke, semoga aja nggak ada apa-apa guys jalannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bye. itu ya.